Wel, gadw fan syml, dweud y gwir ynde, a trio cofio defnyddio'r patrymau ma'n nhw'n gyfarwydd â nhw. Ond mae'n bosib defnyddio geiriau, jyst fel pawb, eto, partner newydd, symudwch, a fydda i hefyd yn neud rhyw stimia weithiau ynde, fel symudwch, codwch, swapiwch, pethau fel yna, lle. Mae'n eitha, mae'n bosib i wneud ynde, jyst sticio at y presennol, a'r gorffennol syml, lle, a mae'n bosib i wneud o. Fydda i yn teimlo mod i'n troi i'r Saesneg pan fydda i'n esbonio pwyntiau gramadegol. Hapus? Boeth. Boeth. Oce, pam? Pam? Adjective. Adjective, describing, disgrifio, ie? Wrth we're describing, ydy o'n boeth, ydy o'n boeth. Poeth, ydy o'n boeth. Cysgu. Na, berf, this is a verb, felly dim treiglad efo berf, ydy o'n gweithio, ydy o'n cysgu. Ond disgrifio, mae'n a dreiglad, ydy o'n boeth. Cwestiwn da, ydy o'n boeth, oce? Da iawn. Ella na i ddechrau gwneud hynny yn Gymraeg, ond mi na i ryw fath o esbonio hwnnw'n Saesneg hefyd i sicrhau bod nhw wedi dallt ynde. Mewn ffordd ydy rhywun ddim yn trio roi gormod o'n ymadeg iddyn nhw. Dwi'n dal i deimlo bod o'n bwysig esbonio hyd yn oed ar y lefel yma ynde. Achos dwi'n teimlo os dyn nhw wedi dallt beth sy'n digwydd ar y lefel yma, mae'n helpu nhw nes ymlaen. Hytrach a just dysgu'r patrwm fel mae o allan. Dwi'n licio dangos iddyn nhw bod nhw wahaniaeth rhwng mae o allan, mae o'n gweithio a mae o'n brysur. Allan. Ydy o allan. Dim en, ydy o allan. Achos lle ydy o, it's a place. Okay? Dim berf, there's an en efo berf. Dim disgrifio, mae yna en efo disgrifio. It's a place, felly dim en. Ydy o allan, pawb? Ydy o allan. Gweithio? Ydy o'n gweithio? Prysur? Ydy o'n brysur? Allan? Ydy o allan? Da iawn.